Баккхийчара дуьйцура, Дела реза хуьлда царна. Илсхан Хьажас аьлла олу, Дала къинхетам бойла цунна. ЖовхӀарш кхел тӀе ма кхиссалаш олу боху цо. ЖовхӀарш дуй, уьш кхел тӀе ма кхиссалаш. Ӏилма дуй, и дӀаоьцур доцучу меттехь Ӏилма ма дийцалахь. Хьекъал дуй, и дӀаоьцур доцучу меттехь хьекъал ма дийцалахь. Хьекъал жовхӀар ду, Ӏилма а жовхӀар ду. ЖовхӀар ахьа эцна кхел тӀе кхоьссича, оцу жовхӀаре дона цуьнан хазалла юй, оцу кхел тӀехь гур яц. Кхетий? Хьекъале хазалла юй, и гур яц цунна ахь Ӏовдалчу нахана хьекъал дийцахь. Ӏилман хазалла юй, и гур яц цунна Ӏилма хӀун ду ца хууш болчу нахана ахь Ӏилма дийцахь. Кхетий цунах? ЧӀогӀа маьӀна ду и. Масала, безам хӀун бу ца хууш болу нах буй, ахь царна безам бийцахь, безаме хазалла гур яц цунна царна. ЧӀогӀа маьӀна ду цуьнан. ЖовхӀарш кхел тӀе ма кхиссалаш. ШолгӀа кхин цхьа маьӀна ду цуьнан. И хӀун ду хаьий? Боьха ши ког буй, цу тӀе носки ма йолахь боху маьӀна ду. Цкъа хьалха ши ког биллий, тӀаккха йолахь носки боху маьӀна ду. То есть, мода дӀа а яьккхий, кечлолахь, мода йолуш кеч ма лолахь боху маьӀна ду. ХӀунда аьлча хьо мода дӀа а ца йоккхуш, хьо кечлой, цхьа а кечвалар дац. А мода дӀа а яьккхина хьо кечлой, и ду кечвалар. Хьайн дог хьагӀнах, гамонах, цабезамах, кураллах, тамаш барах, хьайн дог цӀандай, хьайн дегӀ цӀандай, тӀаккха кечлолахь духарца а, машца а, песаца а, кучаца а. Амма хӀокху чохь хьагӀ йолуш, гамо йолуш, цабезамаш болуш, жоӀ талш йолуш, хьо мел чӀогӀа тӀехула хаза кечвелла а, пес диллина, цу тӀе чалба а хьарчийна, маж йиттина, цу тӀе дона духи а тоьхна, хьо мел чӀогӀа валахь а, цхьа а хазалла яц хьуна. И хьанах тера хьуна аьлча, ши ког цӀан а ца беш, ахь тӀейоьхна ши паста юй, цунах тера ду хьуна боху. ЧӀогӀа маьӀна ду цуьнан. Цундела аьлла Хьажас, Дала къинхетам бойла цунна. ЖовхӀарш кхел тӀе ма кхиссалаш аьлла. Веза волу Дала ша декъал дойла вай. والحمد لله رب العالمين.